Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou talitali fiefia, loto māfana tokotaha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ko ia, pongipongi Tuʻapulelulu, ʻaho 21 ko ia ʻo e māhina ko Sānuali 2016. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻofa pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Toʻo mei he Saame 19, Saame foki ia ʻo e uike ni, te u lau pē veesi ʻuluaki pea mo e ua, pea te u lau mei he paaki foʻou ko ia ʻa e Uēsiliana. Peheni hono fakalea, Saame 19, ʻuluaki pea mo e ua. Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā leva ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. Ko e ʻaho ko ē ʻoku ne puʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē, pea ko e pō ko ē ʻoku ne fanafana meʻa ʻi he pō ko ē. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni ʻoku peheni, ko e hā hoʻo meʻa te ke tala ki he ʻaho ko ē? Ko e hā hoʻo meʻa te ke paasi ki he ʻaho hono hoko? Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ko e Saame ko eni, ko e Saame tāpuaki, Saame 19, kapau te ke maʻu faingamālie ʻo ke lau. Ko e Saame 19, ko e hanga ʻe he tangata faʻu Saame ʻo ne hanga ʻo fatu e fakakaukau ko eni. Ko e meʻa ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu he ʻunivēsi ko eni, naʻa ne fakatupu ia ke ne hanga he meʻa ko ē naʻe fakatupu ʻo fakahoʻata ki tuʻa ʻa e kolōlia pea mo e nāunau ko ia ʻa e ʻOtua. Ko hono moʻoni foki ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke lava ke tau mamata ki ai. Ka koeʻuhi ko ʻetau mamata ki he meʻa naʻe fakatupu, ko ʻetau sio ki he fakaʻofoʻofa ʻunivēsi, ʻoku mahino leva ai ko e ʻOtua fakaʻofoʻofa. Ko e taimi ʻoku tau mamata ai ki he tō atu mo e masani, mo e tonu pea mo e haohaoa e fakatupu ʻa e ʻOtua, ʻoku ne tala ai ko e ʻOtua faitotonu, ko e ʻOtua haohaoa ia. Mamata hake pē koe ki he ʻatā, ki he vavā. Hanga hake pē ʻo sio ki he langi, sio ki he ʻao, sio ki he māhina mo e fetuʻu pea mo e laʻā. Mamata ki he ʻulu ʻakau, ko e manupuna, sio ki he ika ʻōseni, te ke lava pē ʻo ke sio ki he ngaahi vaitafe, pea mo e fakaʻofoʻofa ʻi ngoue lile mo e loto, ke lava leva ke ke fakatokangaʻi ko e ʻOtua fakaʻofoʻofa ia. ʻOku hanga he meʻa naʻe fakatupu ʻo ne hanga puʻaki ki tuʻa ʻa e kolōlia pea mo e nāunau ʻo e ʻOtua. ʻOku hanga he meʻa naʻe fakatupu ʻo ne tala mai ʻa e fakaʻofoʻofa hotau ʻOtua. He ʻoku mahino pē ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu e ʻunivēsi ko eni, koeʻuhi ko e faʻahinga masani mo e faʻahinga fakaʻofoʻofa ko ia. Ko e veesi ko ia hono ua, ʻoku mālie ʻa e faʻu punake ko ia ʻa e tangata Saame. ʻOku ne pehē, ʻoku tala meʻa ʻa e ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Pea ʻoku fanafana leva ʻa e pō ko ē ki he pō ko ē. Pea ʻoku mālie ko ʻene ʻuhinga, ʻoku pōtalanoa ʻa e ngaahi meʻa naʻe fakatupu ko ē ʻe he ʻOtua. ʻO nau paasi ʻa e ngaahi talanoa ikuna. ʻOku tala meʻa e Mōnite ki he ʻaho Tūsite. Tala meʻa e Tūsite ki he Pulelulu. ʻOku tala meʻa leva e Pulelulu ki he Tuʻa, ʻoku pehē hono paasi he ʻaho ki he ʻaho. Pea ko e pō Mōnite ʻoku fanafana ia ki he pō Tūsite. He ko hono moʻoni ʻoku tali mai foki ʻa e ʻaho Tūsite, ko e hā ʻa e lipooti ʻa e meʻa naʻe hoko he ʻaho Mōnite. ʻOku tali mai pō Tūsite, ko e hā e lipooti ʻa e meʻa naʻe hoko he pō Mōnite. Ke maʻu ʻenau fua ko ia ʻa e fononga ko ē Tūsite. Tali mai leva ʻa e Pulelulu, ko e hā e lipooti ʻa e Tūsite. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ko hono fatu ko ē ʻe he tangata faʻu Saame, ʻoku ne peheni, ko e meʻa kotoa ko ē naʻe fakatupu ko ia ʻe he ʻOtua, ko e ʻulu ʻakau, ko e manupuna, ē? Ko e ika ʻōseni, ko e moʻunga, ko e hā pē ngaahi meʻa naʻe fakatupu, ʻoku nau takitaha paasi pē ʻa e ongoongo ʻa e faʻahinga ki he faʻahinga. Hangē ko eni, manupuna, ʻoku nau paasi pē foʻi ongoongo ki he manupuna. Ko e ʻulu ʻakau, ʻoku nau paasi pē ongoongo ki he ʻulu ʻakau. Ko e ika ko ē ʻōseni, ʻoku nau paasi pē ʻa e ongoongo ki he, hangē pē ko ʻetau paasi ongoongo ko ia ʻa kitautolu ko ʻetau ngaahi maheni mo e ngaahi fāmili, ʻoku tau text, ʻoku tau telefoni, ʻoku tau email, ʻoku tau Facebook, ʻoku tau paasi ai e ngaahi ongoongo. Ka ko e meʻa ʻoku mālie, ko e taimi ko ē ʻoku paasi ai, ʻoku tala meʻa ai ko ē ʻa e ʻulu ʻakau, pea mei he ʻaho Mōnite ʻo tala meʻa ki he ʻulu ʻakau ko ia ʻo Tūsite. ʻOku nau talanoa pē nautolu he ikuna pea mo e tāpuaki. ʻOku nau talanoa pē nautolu he positive. ʻOku ʻikai ha taha ia ʻe hanu pe lāunga. Ko e palopalema ko koe pea mo au, ʻoku ta hanu pea ʻoku ta lāunga pē taua. ʻOku ta tala meʻa kovi he ʻaho Tūsite. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku faingataʻaʻia ai Tūsite, ko e ʻuhinga ko ʻeta paasi ʻa e negative ko ē he Mōnite. Toe ʻave faingataʻaʻia mai Pulelulu, ko e tala meʻa kovi ko ia ʻa e Tūsite. Ka ko e ʻulu ʻakau, mo e fanga monumanu, mo e meʻa ko ē naʻe fakatupu ko ē ʻe he ʻOtua, ʻoku nau tala meʻa, ʻoku tala meʻa lelei he ʻaho, pea fanafana nautolu he poʻuli, fanafana he lea fakalotolahi. Hangē ko eni ka u kiʻi fakatātā. Tau pehē pē ko e ʻaho Mōnite naʻe ʻuha pea mo laʻā, naʻe ʻuha pea mo havili, ē? Sai. Ko e tala meʻa ko ē ko ē ʻa e ʻulu ʻakau, naʻe fakahoko ko ē ʻe he ʻulu ʻakau, tau pehē pē ko e ʻāpele. Tala meʻa ko ē ʻa e ʻāpele ko ē ki he ʻulu ʻāpele ko ē ʻo Tūsite, ē? ʻEke mai leva he Tūsite. Naʻe fēfē homou ʻaho? Tala atu leva ʻe he ʻulu ʻāpele. Masiʻi ko homau ʻaho ko e ʻaho Mōnite naʻe ʻuha ʻaupito pea mo havili. Ka ko hono moʻoni mau fiefia, mau fakafetaʻi, kuo fuoloa mai ʻemau laʻalaʻā pea ko e tō mai ko ē ʻuha ko e tāpuaki. Ko hono moʻoni naʻe hako pē havili mau selue, ka ko hono moʻoni mau fiefia ke mau kiʻi futefute, ke mau kiʻi ngaungaue ai. ʻOku nau tala meʻa ʻi likuna, nau tala meʻa lelei. Ko e haʻu ko ē ki he ʻaho Tūsite, tala mai naʻe laʻā toho ʻaupito, ʻi he tikilī ʻe 37. Vela ʻaupito e laʻā. Ko e ʻeke mai ko ē he kau tama ko ē ʻi he ʻaho Pulelulu ki he ʻApele ko ē ʻaho Tūsite, tala mai, fēfē homou ʻaho, pehē mai leva e lipooti ko ē ʻa e kau tama ko ē ʻi he Tūsite, tala atu leva ʻe he ʻulu ʻApele. Laʻā ʻaupito e ʻaho ni, aʻu tikilī ʻe 37. Ko hono moʻoni mau fiefia, mau fakafetaʻi ki he ʻEiki, lahilahi mai ʻemau ʻuhoʻuha. Pea ko hono moʻoni, vave ʻaupito e kuki ia, ko hono mimisi ange pē he aka, ʻo atu ko ē ki ʻolunga ko ē ki he laʻā, vave ʻaupito e kuki, mau kai pāhia he ʻaho ni pea mau fiefia he ulo mai ko ē e laʻā. Fakatokangaʻi ange ʻoku nau paasi ʻe nautolu e ngaahi talanoa ikuna. Paasi ʻa e ngaahi ongoongo fakafiefia, pea fiefia mai Tūsite ko e meʻa ʻoku tala ange ko ē he ʻaho moʻoni. Fiefia mai Pulelulu ko e anga ia e paasi ʻe natula ʻa e ongoongo. Tala ʻa e meʻa he ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. ʻAve ʻi he manupuna, ko e ʻulu ʻakau, ko e, ʻoku tala ia, nau paasi ongoongo ikuna. ʻOku kiʻi kehekehe ia mei heʻeta paasi ongoongo. Tau pehē pē, kapau ko e ʻaho Mōnite, naʻe ʻuha pea mo havili, ē. Ko ʻetau paasi lipooti ko ē ʻa kitautolu, ʻa e human being, ē, ʻoku kehe ia. ʻOku tau tala ange ʻe Tōmasi, ʻaho kovi lahi moʻoni. ʻUha pea mo e havili pea ʻikai ke lava haʻamau ngāue he ʻaho ni, mole e foʻi ʻaho ngāue ko hono pē ia. Pea hako pea tutulu homau fale. ʻIkai ke toe lava ʻemau meʻalele ke holomui ke mau ō ʻo kumi haʻamau shopping. Mau hanu, tau hanu tautolu ia, lāunga, ē. Faingataʻaʻia mai ʻa e kau tama ko ē he Tūsite, koeʻuhi ko ʻeta lāunga he ʻaho. Ko e aʻu atu ko ē ki he ʻaho Tūsite laʻā toho foki tikilī ʻe 37, ē. ʻEke mai e kau tama ko ē ʻi he Pulelulu, naʻe fēfē homou ʻaho Tūsite? Tau toe ʻangeʻange ʻetau hanu mo e lau, masiʻi vela pea ʻafu. Taʻeʻole ko e ngāue naʻe half day pē, ʻikai ke toe ifo ha kai, mau nofo pē lalo ʻakau. Vela, ko e vela toho atu. Kiʻi fakatokangaʻi ange ko e taimi ʻoku tau lipooti ai ʻe tautolu ha meʻa, ʻoku tau lipooti ʻe tautolu ʻa e negative, ʻa e palopalema, ē. Pea ko e fielau e faingataʻaʻia ʻa e Tūsite koeʻuhi ko ʻeta lipooti naʻe fai he Mōnite. Pea faingataʻaʻia mai Pulelulu ko ʻeta lipooti naʻe fai he ʻaho Tūsite. Ko e ʻulu ʻakau ia mo e manupuna, meʻa tatau ai pē, pe ʻoku hako, pe ʻoku havili, pe ʻoku laʻā. ʻOku nau haleluia, ʻoku nau fiefia, ʻoku nau fakafetaʻi pē nautolu ki he ʻEiki. ʻOku totonu foki ke tau pehē. He naʻe fakamatala ia ʻe Saame 19. ʻOku hanga he meʻa naʻe fakatupu ʻo fakahikihikiʻi ʻa e nāunau mo e kolōlia ʻo e ʻOtua. Pea ko e kolōlia ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ha hanu pe ko ha lāunga. Ko e homo pē hotau ngutu mo e fakafetaʻi. Pe ʻoku ʻuha, pe ʻoku laʻā, pe ʻoku hako, pe ʻoku havili. ʻOku tau haleluia, tau fakafetaʻi. ʻOku totonu ke tau tala meʻa lelei he ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Ko e poʻuli leva ʻoku pehē he Saame ʻoku fanafana meʻa. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fanafana ai e poʻuli? He ʻoku mohe foki e fonua. He ʻikai te ke kaikaila, ko e ʻaho ia ʻoku kaikaila, ʻoku tala meʻa, ʻoku ke kaila, ʻoku ke proclaim. Ka ko e poʻuli ʻoku ke fanafana he mohe ʻa e kai. Ka ko e fanafana ko ē ʻoku hā? Ko e fanafana fakalotolahi. ʻOku tali mai ʻa e pō Tūsite ki he hā haʻo meʻa te ke fanafana he pō Mōnite. Pea ko e pō Tūsite, ʻoku fanafana e pō Tūsite ki he pō Pulelulu. Pea ʻoku nau fanafana koloa lelei, meʻa lelei ko e fakalotolahi. Kapau te ke lau Mātiu vahe hono 14, ko e tauʻolunga ʻa Sālome. Ko e taʻahine ko ia ʻa Helotiasi, pea mo hono ʻuluaki mali. Naʻa na nofo foki pea mo Helotiasi, ko e mali pē ʻa hono tokoua. Pea malanga mai ʻa Sione Papitaiso, talaange ʻoku kovi e meʻa ko ē, tuku ia. Pea lolotonga fai e fuʻu birthday ʻa Hēlota pea tauʻolunga ai ʻa Sālome ko e taʻahine foki ʻa Helotiasi. Pea ʻoku konā Hēlota pea ne ui mai ʻa Sālome, talaange, kole mai pē ha meʻa, ka ha pē meʻa ʻoku ke fiemaʻu te u tuku atu. ʻO aʻu vaeua hoku puleʻanga. Lele e kiʻi taʻahine ʻoku kei siʻi foki, lele ki he faʻē. Talaange, mami, mami, talamai he siana ke u kole pē ha faʻahinga meʻa, ko e hā e meʻa te u kole? Pea fafana hifo leva ʻa Helotiasi ki he telinga ʻo Sālome ʻene tama, ʻo ne talaange, ʻa e ʻulu ʻo Sione Papitaiso ke ʻomai ha sosa. ʻOiauē, fakapō, fele ʻa e koloa lelei ke na fili mei ai. ʻIkai ke na ʻilo ko e meʻa māsila ʻoku tapu ke ʻakahi. Fafana, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke fafana ki hoʻo tama? Ko e meʻa pē naʻe lele ʻa Sālome ʻo tala ko ē kia Hēlota. ʻOku fiemaʻu ʻe au ia ʻa e ʻulu ʻo Sione Papitaiso ke ʻomai ha sosa, ʻo hono ngaahi tāmateʻi pilīsone ʻo tuʻusi hono ʻulu. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke fafana, ngaahi faʻē, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke fafana ki hoʻo tama? Fakasio ha fuʻu mauli ʻo mali pea mo ia ke maʻu hoʻo pepa pea ʻosi pea toki peteʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fafana ki hoʻo tama? Ko e hā, fakasio ha tokotaha ʻoku maʻu haʻane meʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fafana ki hoʻo tama? Ko e meʻa pē ʻoku ke fafana ki hoʻo tama, ko e meʻa pē te ne fai. ʻOku fanafana ʻa e pō Mōnite ki he pō Tūsite. ʻOku fanafana ʻa e pō Tūsite ki he pō Pulelulu. ʻOku feʻaveʻaki ʻa e ngaahi talanoa ikuna, pea ko e tō atu e meili ʻa e pōtusite, he fanafana fakalotolahi ʻa e pōmōlite. ʻAngeange ia ʻa e fiefia ʻa e pō Pulelulu, ʻi he fanafana meʻa ʻa e pōtusite. He ʻoku nau fafana he poʻuli, he ʻoku mohe ʻa e fonua. Pea ko ʻenau fafana ʻoku fakalotolahi. He ko e fafana ko ē ʻa e pōmōlite ki he meʻa naʻe hoko he pōmōlite ke paasi ki he pōtusite. ʻOku tali mai pōtusite, fēfē, ko e hā e meʻa naʻe hoko he pōmōlite. Pea ʻoku fafana mai leva e pōmōlite ʻo talaange he pōtusite. Kapau ʻoku haʻu ʻa e tangi he tuʻuapō, ʻoku ʻi ai e fiefia ʻoku ʻamanaki hoko mai ʻi he pongipongi. ʻOiauē, ʻa e fiefia ʻa e pōtusite. Tali mai leva e pō Pulelulu ko e hā e meʻa ʻoku fafana ki ai e pōtusite. Talaange leva he pōtusite ki he pō Pulelulu, hei, ʻoku ke ʻilo ʻa mālohi pea ke loto toʻa. Be strong and be courageous. Hallelujah. Loto lahi pea ke loto toʻa. He ʻoku ke ʻilo koā ko e taimi ʻo e kau poʻuli ʻoku ngāue ʻOtua. ʻOku ke ʻilo koā, ko e mavaeua ko ē ʻa e Tahi Kulokula naʻe hoko ia he poʻuli. Ko e tokotoko ko ē ʻo ʻĒlone naʻe motuʻa naʻe hoko ia he poʻuli. ʻOku ou toki ʻilo ʻe au ia ko e ʻOtua ʻoku ngāue he night shift. Oh, hallelujah. Ko e poʻuli ʻuhinga ki he taimi faingataʻa, taimi palopalema. Pea ko e fafana ko ē ʻa e pōtusite ki he pō Pulelulu, talaange, loto lahi pea ke loto toʻa. He ko e ʻOtua ʻoku ngāue he taimi fakapoʻuli. Wow, ʻa e fiefia ʻa e pōtusite. Hallelujah, fiefia. ʻOku nau paasi e talanoa lelei. ʻOku tala he ʻaho ko ē ʻa e kolōlia ki he ʻaho ko ē. Pea ʻoku fiefia ʻa e Tūsite koeʻuhi ko e tala meʻa ʻa e Mōnite. ʻOku fiefia ʻa e Pulelulu ko e līpooti ikuna naʻe ʻoatu he Tūsite. Fiefia, pea ʻoku nau ʻalu ko ē, ʻalu ko ē he ʻosi ko ē ʻa e uike. Meʻa ʻoku nau ʻalu mei he fiefia ki he fiefia. Pea ko e fiefia ʻetau faingataʻaʻia, ē? Palopalema e Tūsite ko e hoʻo foʻi līpooti ko ē naʻe fai mei he Mōnite. Hanu pē ke lāunga he ʻuha mo e havili. Pea tō atu ko ē ki he Tūsite pea hā, pea ulo mai e laʻā. Toe hanu ko ē he ulo e laʻā ʻo faingataʻaʻia e Pulelulu. Ko hono maumau ko ʻetau līpooti, tau līpooti pē ʻa e negative, ʻa e taʻeikuna. Haʻu ē ka ko e ʻuluʻakau, ko e manupuna, ē? Ko e sikiviu mo e fuleheu, ʻenau paasi e talanoa. Ko e selue mai ʻulumango, ko e selue mai e ʻāpele, ko ʻenau paasi talanoa. ʻOku tala he ngaahi langi e nāunau mo e kolōlia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku nau paasi e talanoa ikuna, veesi hono ua. ʻOku tala meʻa e ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Pea ko e poʻuli ʻoku fanafana. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke fafana ki hoʻo fānau? Hā e meʻa ʻoku ke fafana ki hoʻo, hā e ongoongo ʻoku ke tala meʻa ki he ʻaho hono hoko? ʻOku peisi ʻa e ikuna ʻapongipongi mei he meʻa te ke līpooti he ʻaho ni. ʻOku tali mai ʻapongipongi e Tuʻapulelulu, ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke tala he ʻaho ni, he ʻaho Pulelulu. ʻOku tali mai e pō Tuʻapulelulu, ko e hā e meʻa te ke fanafana he pō Pulelulu. ʻOku tali mai Falaite, tali mai. Pea ko e fiefia ʻetau ʻalu ki he lotu ʻaho Sāpate, kuo tau aʻu moʻoni, hangē naʻa tau inu lēmani, ʻetau faingataʻaʻia ko e tala meʻa kovi mei he Mōnite, Tūsite, Pulelulu. Kapau ʻe liliu pē hoʻo ongoongo e meʻa ʻoku ke tala he ʻaho ki he ʻaho. Tala atu e meili, e meili ʻapongipongi. Ko e moʻoni pē ʻoku ʻi ai pē ʻa e palopalema, ko Mātiu vahe 6 veesi 34, talamai, ko e ʻaho kotoa pē ʻoku ʻosi feʻunga pē ia hono hā, hono palopalema ʻoʻona, ʻoku ʻosi feʻunga pē ʻa e palopalema e Mōnite, ʻosi feʻunga pē ʻa e palopalema e Tūsite. Kapau te ke toe uta ʻa e fuʻu palopalema e Mōnite ki he Tūsite, ʻe taʻeʻaonga e Tūsite ia. He kuo ʻosi fitiʻini pē meʻa kotoa ia mo hono meʻa pē ia ʻoʻona. Ko e ʻosi pē ko ē e Mōnite kuo ne ʻosi. Tuku kotoa, kapau naʻe ikuna, tuku kotoa, he ʻoku ʻi ai e ikuna he Tūsite. Pea kapau naʻe ha palopalema e Mōnite, tuku kotoa ia, he kuo ʻosi feʻunga pē palopalema e Tūsite. Ko e manga ki he ʻaho, ki he ʻaho. Manga ko e ʻaho foʻou ia ki hoʻo moʻui. Pea ke talatala meʻa ikuna, talatala meʻa ikuna, pea ke fanafana meʻa ikuna he poʻuli. Fafana ki ho mali e meʻa lelei, akonaki hoʻo fānau ha meʻa lelei. Te nau tupu ko e tāpuaki, fanafana meʻa lelei ki he siasi. Fanafana meʻa lelei, ko e hā e meʻa ʻoku ke fafana he tuʻuapō? Ko e hā e meʻa ʻoku ke tala meʻa he ʻaho? Tala atu ke hoko ko e tāpuaki. Pea tuku muʻa ke ongona ʻe he ʻOtua e meʻa naʻe fakatupu. Ke tau tala meʻa pea tau fakahoʻata ki tuʻa pea tau hanga tekelele ki tuʻa e kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻOtua heʻetau moʻui mo hotau ʻulungaanga mo hotau tōʻonga. ʻOku tala meʻa e ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Pea fanafana meʻa ʻa e pō ko ē ki he pō ko ē. Tala e ikuna mo e tāpuaki mei he ʻaho ko ē ʻa ki he. Tuku ʻe koe pē he ʻaho Mōnite ke tala e tāpuaki kae fiefia e Tūsite. Fafana meʻa lelei he pō Mōnite ki he meʻa he pō Tūsite. Kae tuku ange ke ikuna mo e tāpuaki. Veesi fakaʻosi ko e veesi hono 14, 19. Ko e lotu ia ʻa e tangata fakaʻosi. Pea tuku muʻa ke hoko ko ʻetau lotu. ʻE Sihova, tuku ke lelei ʻi ho ʻao e ngaahi lea ʻa hoku ngutu mo e ngaahi meʻa ʻoku ou fakalaulauloto ki ai. Let the word of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O God. Ngaohi ia ko ʻetau lotu. Tuku ange muʻa ke pehē ʻetau tala meʻa lelei he ʻaho ki he ʻaho, ke fakahōifua ki he ʻOtua. Pea tuku muʻa ke pehē ʻa e fakahōifua ki he ʻOtua ʻetau fanafana meʻa he pō kotoa pē. Tala atu e melie, pea tuku muʻa ke hoko ʻa e meʻa ʻa e ʻunivēsi ko eni. The heavens shall declare the glory of our God. Ko e hā e meʻa te ke tala he ʻaho hono hoko? Ko e tāpuaki ia ki ho fāmili. Tamai, ʻoku ou lotu ia ki he ʻAfiona. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē he ʻaho ko eni, pea ke langilangiʻia pē ho huafa. Tuku ke mau tala meʻa ikuna, pea mau fanafana meʻa ikuna. Pea langilangiʻia e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.